Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun así añí onorar bái. Foila cúrut mazé aziya añára saiyum Rohingya National Education Board ot mazé din bodin mehénnot ar sinta fikir gorát asé Rohingya musolmanore keéngori añára uggúa ettefaki koumore banaiyum buli hoiyóre. Héndilla dini Islamore keéngori asé cíkkatawala banaiyum buli hoi kucíc edde mehénnot gorédde en asé. Héndilla kucíc edde mehénnot ókkol goitté goitté beca beci Rohingya musolman ókkolor fuain ókkole ehónor wottót mazé Kuranore torjuma gorí gorí foradde en asé. Hádis ókkolore torjuma gorí gorí héndilla Rohingya koumor kaháni ókkol, Rohingya koumore Bormar zalem sorkare zulum hoóñtte hoóñtte gozzíl de, keén keén gorí gozzíl de hoódde jiníc iín beggúlínoré yó torjuma gorí gorí foradde en asé. Héçe bútoror uggúa student boni one yó fonná foittó soódde óite gile becók koume fonnár board ot mazé héndilla online edde offline duní dormiyanot mazé fonná forai táke. One yó becók koume fonnár board or torfóttun online edde offline duní dormiyanot mazé fonná forit faribán mana thiañ foicá sára. Añí onoráre mouka yíanoré dahái di zaiyum. Hókkolóttun aró ekkán kúcir elan fura Rohingya musolman ókkolor ar mastor ókkolor ar moulovi sáb ókkolor. Héndilla one zodi Rohingya zubanore foijjó dóitte gile, Rohingya zubanore ehón onor community r fuain ókkolore foraibálla soódde óite gile, onottún mastor edde kitabor honó ekkán bebosta nái de óite gile, mastor edde kitabor bebosta yó gorí diya de koume fonnár board or torfóttun. Tóile aiyé age video sai, iín beggúlínoré last gorí tuli dóribolla kucíc edde mehénnot goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya fonná 2 class. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bismillahir Rohmanir Rohim. Sóke añára dekí. Sóke añára dekí. Zodi híinore añára sáf no rakí. Zodi híinore añára sáf no rakí. Tóile añárar zodi komzuri ói zaiboi. Tóile añárar zodi komzuri ói zaiboi. Lekíte forite ar Allah Taala. Lekíte forite ar Allah Taala. Banaiyé de. Banaiyé de. Jinis. Jinis. Saibálla bóli. Saibálla bóli. Sók bála. Sók bála. Ón beci zoruri. Ón beci zoruri. Hétolla. Hétolla. Añárattu. Añárattu. Sókore. Sókore. Sáf sutóra rakón sa. Sáf sutóra rakón sa. Hát. Hát. Ar nok. Ar nok. Óloriyó. Óloriyó. Sáf rakón. Sáf rakón. Beci zoruri. Beci zoruri. Nok zodi. Nok zodi. Lamba ó. Lamba ó. Tóile. Tóile. Héçe bútore. Héçe bútore. Sáta zomi táke. Sáta zomi táke. Hétolla. Hétolla. Nok. Nok. Hámica. Hámica. Baicca ar. Baicca ar. Sáf rakón sa. Sáf rakón sa. Meçi ar. Meçi ar. Sátar uore. Sátar uore. Kélaliyó. Kélaliyó. Fuaindor hát. Fuaindor hát. Ósara ói zagói. Ósara ói zagói. Ar híinor zoriya. Ar híinor zoriya. Biyaram ó. Biyaram ó. E hotálla. E hotálla. Hát theng. Hát theng. Sáf rakónna. Sáf rakónna. Beci zoruri. Beci zoruri. Ósara jinisottu. Ósara jinisottu. Hámica dure tákon sa. Hámica dure tákon sa. Hána háibar agottu. Hána háibar agottu. Ar hái baade. Ar hái baade. Sabon loi. Sabon loi. Hát dui felon. Hát dui felon. Eniyo. Eniyo. Dinot hoekbar. Dinot hoekbar. Hát muk hána háibar agottu. Hát muk hána háibar agottu. Ar hái baade sabon loi. Ar hái baade sabon loi. Hát dui felon sa. Hát dui felon sa. Eniyo. Eniyo. Dinot hoekbar. Dinot hoekbar. Hát muk. Hát muk. Fotidin. Fotidin. Ga duar Ga duar beci. Ga duar. Beci zoruri. Ga duar beci zoruri. Ga duar beci zoruri. Yiánor zoriya. Yiánor zoriya. Gura ga sáf ói zagói. Gura ga sáf ói zagói. Gayo. Gayo. Sehót ola. Sehót ola. Tóileyo. Tóile. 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 Zehóno bála ó. Zehóno bála ó. Ar lekáfora. Ar lekáfora. Tokbir buzonot aiyé. Tokbir buzonot aiyé. Añárattu fottidin. Añárattu fottidin. Tura gorí. Tura gorí. Kuac gorón sa. Kuac gorón sa. Yiánor zoriya. Yiánor zoriya. Gura ga. Gura ga. Hissá. Hissá. Zar zar hánte. Zar zar hánte. Goríbolla. Óilagói. Óilagói. Yad. Yad. Raikkó. Raikkó. Bála sehét. Bála sehét. Kamiyabi. Kamiyabi. Ar bála hayator sabi. Aññí loi one loi zodi sinta edde fikir gorí saidde óti gele, becók añára lotte táikkiyum Rohingya musolman ókkolore héndilla hoóñtte dara Bormar zalem sorkare zulum gorí aiyér hoódde jinis yián. Añára zodi Bormar zalem ókkolor zulumottún baáir óite saidde óite gele, bolke neilto saidde óite gele zalem ókkolor zulumottún. Boro boro murubbi ókkol Rohingya koumor buzaiya ókkole hoódde, añárattún elóm sára honó ekkán ufai nái zalem ókkolor ar zulumottún basibálla buli. Aró murubbi ókkole hoitó saádde, añára ek nombor mazé din Islamore nosiní ar din Islamor ar mazé ki ki hoiyé ar keéngorí ore dase din Islamor mazé solto hoiyé jinis híinore nozaní de hétolla buli ore din bodin de añára dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé añára problem ókkolore dase facing gorát táki, yáni musibot ókkol añárar hañsé aiyái táki. Añára bout dhoilla bodhoilla kucíc edde mehénnot gorí iín beggúnore dur goríballa buli ore. Hon ottót mazé mehénnot ar sinta fikire dur gorá no za, zalem ókkolor zulum endilla aró dhoilla bodhoilla jinis ókkolore. Hétolla buli ore murubbi ókkole dine edde ar raite mehénnot ar sinta fikir goitté goitté aziya aññí edde onor hañsé hañsé elómore dase foóñsai dibálla kucíc edde mehénnot gorédde, hás gorí zitará niki asé hítarar mehénnotore yattún aró ar bariyóre zaibálla buli ore onora fottí ezzonot hañsé duar aroz gorí. Héndilla nizor koumor elóm loiyóre nizor koumore fonná dibálla saádde bout soóde óti gele koume fonnár bout hoiyóre zibáre sina za Rohingya National Education Board hoi sina za. Ze boutot mazé niki házar házar Rohingya koumor mastor ókkol, endilla cót cót Rohingya koumor alem ókkol, ogona Rohingya koumor maiyafuain mastor ókkol yó online edde offline duni dormiyanot mazé fonná foradde en asé. Héçe bútore goliyóre one zodi onor fuain suaindore onor bibi baiccáre fonná foraito soódde óti gele becók onora mana thiañ foicá sára fonná forait faribán. Héndilla onorar mahallat mazé modorosa ókkol asé, iskul ókkol asé, private center ókkol asé, mastor ar kitafor zoruri óiye de óti gele koume fonnár boutot mazé duwa screen or mazé nombor di de, e nombor un loiyóre onora contact goró de óti gele onorare mastor de kitafor bebosta yó gorí diya zaibo koume fonnár boutor torfottún. Tóile añára aziyar video re eddurot furai dibálla kucíc edde ar mehénnot gorír. Aññí edde onottún fottí ottót mazé sinta edde fikir gorón sa, Rohingyar halot dinottú din endilla kiyólla ói zargói, Rohingyar campor situation ó dinottú din dase endilla hóraf ói zargói. Dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé soóde óite gele, héndilla Indonesia soóde óite gele, eçé yó bicí dase dinottú din halot ókkol bicí nazuk ói zargói. Héndilla Malaysia soóde óite gele bicí hóraf ói zargói. Arkanor bútore soóde óite gele Bormar koum ókkol zin niki Mog koum asé, Borma koum asé, hín miliyóre ektorfiya kúni hamala gorér Rohingya musolman ókkolore. Onottún edde añáttún thaim ibár mazé nizor koumolla kessú gorí no faridde óite gele báfon sa ar dua gorón sa buli hoiyóre Rohingya koumor elómdar ókkole Facebook ókkol, Twitter ókkol, Instagram ókkolor mazé lekédde añára loitte tákir. Aziyar video re etukkún foijjonto no thani soiya ar fúnoiya fottí ezzonore cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde video ókkolore hókkolor age loitte bálla buli koume fonnár boutor YouTube channel ore, Facebook page ore follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.